Koze Tiak Konor, ki deroul lor twa? Ein, fini koumans travay lor menase tou? Ki savedir sa? Zour mwa ek mo Soufi Master revinn Moris, be to pou fer nou met kilot. Kave, to pe gagn twa lanbasader kilot? Dan sosiete, to amenn rol respektab, to fer dimoun krwar ki sakout to pe al fer oumra, to pe vini, be to enn mari bon dimoun twa. Kouyonn dimoun dan to lakaz, kouyonn dimoun dan to lantouraz, kouyonn sa enn kar dimoun la, me trwa kar dimoun kone to enn degelas. Manier to pe koze lor komanter la, twa to pe panse, be set fwa si, mem sinema pou deroule. Parey kouma lane 2022, to ti fer. To'nn pran 30 dimoun kagoule, to'nn pran zarm, to'nn vinn teroriz fami dimoun. Twa to pe panse sa fim la pou rezwe. Ekout sa bien, Konor. 2022, a konbien dimoun nou ti ete dan Moris? Fors forse 10. Azordi nou dan 2025, sa 3 an ki'nn pase la, ena bel diferans. Apre ki Moris, Moris to pe fer? Moris la pou galanto ma sa? Pou ki to pe pran twa? Les mo donn twa enn dawat devan piblik, pa res boukou, nou pe revini. Dir to bann marlana, pena pou deside kisannla pou vini, kisannla pa pou vini. Dir to bann marlana asiz dan zot mehel, dan zot masjid, parski sa zour la, nou, nou pou rant dan tou masjid ki ena dan Moris, nou brans marlana live. Pou twa, nou pou fer asize koumadir ti tekel. Lerla mo pou gete kot zot pou boure, parski sa zour to ti vinn terorize la, lagel to ti pe fer. To marlana, to marlana. Sa zour la pou ena son, me mark pa pou ena. Dan tipti, manier ki Toma Topa pa'nn donn twa, nou, nou pou donn twa li. Sa kilot ki to pe dir la, kisannla pou amene, sa pa konte sa. Kisannla pou met kilot la, sa ki konte. Apre ki kouyon malbar to pe koze? Ki zwe to pe rod zwe? Malbar konpran plis ki twa. Malbar pli dimoun ki twa. To'nn deza trouv malbar met kagoul, apre al koz Sanatan Dharma? To ti panse bannla manz kaka kouma twa, met kagoul apre al koz Islam? Malbar pli dimoun ki twa, frer. Bannla pli dimoun ki twa. Apre ki to'nn dir, zour malbar konpran mwa, be mo pou plore. Ey, malbar inn konpran tou mo video. Sa si pli bien ki twa, ki tou relizion enn sel, ek bizin amenn nom Bondie dan leker atraver spiritialite. Bannla pena okenn problem. Twa ki ena problem, pa malbar. Apre ki malbar twa to pe koze? Sa bann malbar ki twa to pe koze la, samem sa bann malbar la pa gagn to vilin lagel. Bannla kone to enn extremis. Apre pa tomem to ti pe dir, malbar napak, malbar malang, malbar kafir. KVK, manz manz bef, inn res zis lerb ek kaka dan latet. Sitan to koz kaka, dan koz kaka bizin dekor twa zour lindepandans. Pa rod zwe enn zwe ki tomem to pa pou kapav zwe. Avan mo close to chapter, les mo dir twa enn dernie parol. Dans komie to kapav. Met lafreyer komie to kapav. Pena okenn bonzom ki'nn bwar dile soma pou kapav aret mesaz Imam Mehdi. Pena. Touf sa laverite la, komie to anvi. Mo get twa.